Baba, I don. Eh? Okay, sir. God have mercy upon us. My son, your work is done. You see this scraper so, any first person wey you use take barb e hair, e hair go appear for the spiritual world. And the person destiny, Okay. we go use take make your money. Oh my God. I hope you understand me. Okay, sir. So take it. How far, my G? Remember me if you don make am. No problem, no problem. Baba, I don come again o. You know wetin? You go go. Next 5 days, make you come back, because wetin I ask the gods about you, the gods never still reply me. Baba, I no dey understand you o. Every time I call you, you tell me say God never accept me. No be person don make money for your shrine just now? Matter be all this one na. Person still do something, customer never still gree come. Barb me. I say barb me na. You dey use your function to play. Eh? This is na play play. Wahala just follow you. Okay. Make you no come die o. Funny boy, funny boy, funny boy, you too mumu. Funny boy, funny boy, funny boy. What the fuck is going on? Dey look me. Na your destiny you dey look so. I don go. Abeg, pray for me. Chai! Chai! There is God o. There is God o.